Taban, malɛ, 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 malɛ nɛy ti nath, malɛ nath, malɛ nath Union, malɛ White Army Breaking News, malɛ Nuɔr kä ŋuan. Message in dɔ̱ŋ dee ben ŋä nhial, bia ŋä päl ŋä ni te raar kɛ zaman bär. Cä te raar kɛ zaman bär lɔŋ la wä ta̱a̱ kä offline zaman kɛ lɛ tekɛ mission mëë lɛ wä thi̱n mi ta̱a̱ thi̱n. La ba live, but no, la ku post ni ŋuan ni bas. Cä bak live throughout. Sometime when mi ba access network a bɛ jɛ lɔŋ. Cä luny dhɔr mɛ a cɔl, dhɔr ta̱a̱ thi̱n, dhɔr a cɔl Paguir ta̱a̱ thi̱n. Ko is my location, cä i̱ bä kur kɛ raan. Ko already ci nɛy ri mɔ a lɛ nu, we are IO. We are IO, ti ma kur nɛy thi̱n. Min te nɛy thi̱n, kɔn ŋuɛni, go̱o̱ri jɛ wä banɛ kumɛ dan, banɛ support. Kumɛ dan min cɔal kumɛ IO. Banɛ support, ko bi kumɛ dan bɛ kulɛ buɔ̱m. Kumɛ dan bɛ kulɛ buɔ̱m. Kä banɛ tet kɔn ŋuɛni Pangak diaal. Bä go̱o̱r banɛ tet kɔn banɛ kɛ mar kumɛ dan. Kɔn ŋuɛni Pangak diaal. Go̱o̱r tet kɔn banɛ kɛ mar kumɛ dan. Cɛ rɛ ta̱a̱ la cuŋ kɔn kɛɛl kɛ jɛ. Ko bi kumɛ dan bɛ kulɛ te buɔ̱m. Ko buɔ̱m kumɛ kɛ ŋuɛni at this time tedi. Kɔn ŋuɛni diaal. Kiɛ kɔn White Army as whole kä Pangak, banɛ tet kɔn mar kumɛ dan. Banɛ mat kɛ min an lar kɛ kumɛ dan. My message min an dɔ̱ŋ dee lar yɛn ŋuɛni Pangak, dee la jɛn. Cakɔ jal, cakɔ wä dhɔr mɛ a cɔl Patit, cakɔ conference meeting, cakɔ wä lat. Dee message mi dee ku nyɔ deliver kä others, bu mat ti kɛ tɔŋ kä na cop thi̱n. Dee jiö mi kä na cop kä yɛ bä, bi na cop kä yɛ. Mi kä na cop kä yɛ, bi na cop kä yɛ, ko the mission is still ongoing. Te na jäl. Mi kä na cop kä ji̱, tɔŋ, ta̱a̱ nan tɔŋ mi ca sɛt ɛ kumɛ ko bi jal kɛ jɛ. Min te ni thi̱n, kɔn ŋuɛni, min bum ni jɛ lɔŋ banɛ rɔ kɔn mat, banɛ rɔ kɔn mat kumɛ mi a cɔl kumɛ dan kä Pangak. Banɛ ŋa̱c wä banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ dan kä Pangak. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ IO. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Division 7. Kɔn ŋuɛni Pangak. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ dan. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ White Army. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl Division 7. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ manɛ kɔn, kɛ banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ babanɛ kɔn. Banɛ mamanɛ kɔn kɛnɛ babanɛ kɔn banɛ kɛ gaŋ. Kä mi nan jiɛɛnda ben kä kɛ. Nowadays, kumɛ, la government, la kumɛ South Sudan. Ŋäni cia planning ni kɛ yakɛ nɛn. O kumɛ South Sudan la duɔ̱n ɛ say. Bɛ rɛ nyɔ wä kä say. Say duɔ̱n bɛ rɛ nyɔ wä kä say. Go̱o̱r wä kɔn diaal ban te ji̱nɛ. Cia kun in cieŋ dan wä nyi rɛy lɔ kä ci nyi wä di ba. Duŋdɔ kan loc ilɔ. Ci na te ni na kä wä yɛ ta̱a̱ dan tɔŋ cɛ kɛ cuɔ̱ŋ. Ko na ya kɛ cuɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ tɛkɛ ta̱a̱ mi cuɔ̱ŋ kɛ na thaman mi nyieny kɛ kumɛ tɛkɛ ta̱a̱ mi cuɔ̱ŋ kɛ na duŋdɔ i̱ kɔn. Kɔn kumɛ IO go̱o̱r wä i̱ lazim banɛ rɔ kɔn muc ci du fi sɛnɛ dä. Mumkin inshallah kun fi tegɛr fi sɛnɛ jidida. Na ta̱a̱ nan tɔŋ yi wee kuɔran mi yi kuɔran wee mɛrkɛm. Inshallah mi nhɔk Kuoth banɛ te tegɛr. Banɛ te tegɛr kä kumɛ dan banɛ tekɛ change. Malɛ, malɛ. Malɛ, my dear Sarah. Tɔŋ ban tekɛ change, inshallah. Ban tekɛ change kä kumɛ dan. Mi nhɔk Kuoth, this year will be have another change.